Cześć. Tata i Róża już poszli? Przed chwilą. Posłuchajcie. Super. Zrobiłem ci klasztorne śniadanie. Zapłać. Czy Fryderyku? Jest tu mnie zaparkowałem, to nie... Dobra. Dla ciebie z kofeiną. Super. Co? Martwiliśmy się o ciebie. Nie wracajmy do tego. Ale to Franciszka. Normalnie idę z pracy. Jak to do pracy? Ty powinieneś zostać w domu. Ale ja mam dostawę. Muszę zapłacić za lokal, porozmawiać z Maksem o nowej kolekcji. Kaśka, zostałeś wczoraj zakładniczką. Nie mów mi, że po czymś takim można jak gdyby nigdy nic wrócić do normalności. Dobrze. Nic mi nie jest. Jestem cała i zdrowa. A życie toczy się dalej. Ja mam dużo obowiązków i nikt za mnie tego nie robi. Za godzinę muszę być w galerii. Nie jadę. To ja idę z tobą. Nie musisz wracać do klasztoru? Ja też mam swoje obowiązki. Galerii. Tak. Muszę wykupić leki dla Eli. Czego znowu chcesz? Chcę, żebyś tu przyjechał. Po co? Przecież byłem wczoraj. A to nie uważasz, że powinieneś być tutaj codziennie? Już nie pamiętasz, co się wczoraj wydarzyło? Anita, powiedziałem ci, jeżeli masz jakieś problemy, po prostu dzwoń do Jerzy. Ani ja, ani Jerzy nie będziemy za ciebie pracować. Jak ja. O co chodzi? W czym problem? Ty jesteś problemem. Masz tu przyjechać i zdecydujemy. Albo prowadzisz galerię, albo nie. Ale ty się grzebiesz. A to co?